ndisebenza ezigosa lezolimo Tambo district, KSD municipality, kwaWard 35 ophakathi komqambo ulimo Mthatha. Ndisebenza ezigosa lezolimo and i-duty yam ezigosa lezolimo kufundisa noxhobisa amafama ngendlela zolima nofuya, kukuwancedisa afumane i-funding. Ndiwafundisa through information days, demonstrations, awareness campaigns, endithi ndizenze. Ezigosa elifikayo uwina le award ubonisa i-support endiyifumanayo from my colleagues, ibonisa nokuzinikezela kwam, and ndicinga uba izisa nethemba abantu abancinci abasebegive up kwi-agriculture besithi i-agriculture yinto yabantu abadala. Sisiya nje kwi-provincial awards ndinethemba uba ndizawina nakhona.